Mi nomber ta Amy Miu y esaki ta Sessions. Buta e inspiracion tras di dje tabata, bon, mi tin basta aña den musica caba, anto e ultimo añanan mi a drenta mas den No djis skibi pa mi mes, pero skibi pa otro hende tambe, ke men nos a hasi esei den writing camps. Den e geval aki nos a bai mi publishing a regel un writing camp na Denemarken, ke mi ta teinan, anto na writing camps mi pensa ku no ta den muzik ta nan ta hinka yen producer, yen artista, songwriters huntu, bo ta traha huntu pa traha muzik, mas tantu muzik posibel, sea ta pa un album of gewoon pa traha single nobo. Kon tal, nos ta sinta, nos ta pasa e rondje pasobra mi konosé hendenan aki, ke men a splika mi nomber ta Amy, mi ta bini Kòrsou, nos tin nos tin nos mes idioma, nos ta papia papiamentu, menos ku miyo hende na mundu ta papia, mi ta menos. Mi ta mane kuater shen mil hende so ta papia papiamentu. Kon tal, mi ta introduciendo mi mes masha leuk na tur e hendenan, anto yori un hende ku no ta tin eens den nos session a kana pasa net ora mi a bisa e pida di papiamentu e di des ku el a tende ku oh kuantu tiki hende ta papia e di oh better not make music in that language then. Mi di Anto eigenlijk esei tabata e inspirashon di mi album Buta pasobra mi tin hopi aña ta traha muziek na ingles, hulandes, anto yori dor di esei e shon a bisa mi no hasié, mi di ansi mi tei hasié. Anto esei ta e inspirashon pa Buta. No ta full e album ta full na papiamentu pero mi keda mix loke mi ta hasi kaba anto mi un tiki mas di Kòrsou, un tiki mas di mi mes eigenlijk den dje. Pues esei tabata e inspirashon tras di Buta. Eigenlijk mi no a verwacht lo mi a bira un tiki emocioná pasobra usually mi ta manera ha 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 crazy crazy pero dor ku mi a tende e proyekto den su totalidat e momento ei tabata hopi special pasobra mi di oh mi a actually hasiele. Nunka mi a pensa lo mi a traha un album asina aki sowieso mi no ta traha masha album esaki a tuma ègt tempu mi tabata bezig pa basta luna kuné mi a traha ku diferente producer hende di tin un producer. Bon mati di mi ta biba na Zweden awoki, dus nos ta traha remotely tambe, pero tòg nos konosé otro bon genoeg ku nos ta komprondé ki otro ke men, ke men ora mi a tende henter e album den su totalidat mi ta eigenlijk emoshoná, hopi kontentu. Anto e reakshonnan di hendenan tambe ku nan ta komprondé loke mi kier a hasi ku e album, dus ègt buta Kòrsou, buta Papiamentu, nos kultura un tiki mas sentral den un Género ku bo ta bisa no ta típikamente di Kòrsou òf loke bo ta pensa riba dje, un ta un ta karnaval, un ta un ta e ta diferente, mi ta traha mas manera house ke tipo di kosnan ei, un tiki dembow tambe si, pero mi ta ta ègt emoshoná ora mi a mira ku e album ta complete, nos a logra drenta den un par di playlist di Spotify, novedades dembow di San Domingo, so I'm like si bo por hinka papiamentu ei den. It's a moment ke men eigenlijk emoshoná, maske no ta mi style, pero mi ta ta emoshoná si. E ta kambia kada bes, awor aki mi ta kere favorite of mas underrated por ta dor ku e manera ku mi a saka e album tabata mi a saka single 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 despues na final mi a pone tur kos huntu den un proyekto kual mi ta kere hopi hende konosé mas e singlenan des manera wait a minute un tiki mas manera party upbeat dancing. Pero e intro cual yama Onverwacht, cual mi a yama asina paso e nomber ta e album eigenlijk un tiki inispera pa mi mes, Onverwacht, pero tambe ta mi kaya na Kòrsou yama Onverwacht. Tur hende a manera, unda bo ta biba? Onverwacht? Echt? Mi verwacht. Pero ta e nomber perfecto, pero ta eigenlijk hinka e e vibe di e album, mi ta introduci henter e vibe ante world building por por bisa di e album. Anto einan mi ta konta mi journey di sali fo'i Kòrsou mi so bin Hulanda, bo gei ta zacht, mi mes aksent i mi fadá, ok, brua mi lenga òf djis no komuniká pasobra tabata ña bo ta papia hulandes, pasobra nos ta siña hulandes na skol pero no asina, es different, ke men e strugglenan di yega akinan riba mi so sin famia, sèn a kaba, e tipo di kosnan ei ku segun mi mayoria di nos ku ta bin Hulanda ta pasa dor di dje, kual. A buta mi yega kaminda mi ta awe. Esei mahinka den e intro, anto shout out na e shon na Denemarken ta bisa mi no hinka papiamento den, mi a pidi tur hende di no djis Kòrsou, Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten hasta tin un par di hende, mi a pidi. as many people as possible, gewoon via mi socials nan pa manda voice notes. Anto yori tin hende di Aruba, Sint Maarten, tur hende, tin parti mi primo nan tambe bula riba, gewoon manda mi voice note. Anto dus e intro ta cuminsa cu mi journey, despues bo ta tende yen voice note di hende sa bini, "Ey, nos tey, Aruba tey, ba ba ba, Bonaire ta atras." Dus eigenlijk dat e vibe cu mi kier crea pa e album. Dus shout out Onverwacht, ta mi favorite awoki. Si, e behind the scenes of con nos a yega na crea Onverwacht, e banda un tiki mas musical, tabata tambe un beats cu a wordo traha door di MA, e producer cu mi ta traha hopi aña caba cune. Mas expliquei cu pa e intro, door cu eigenlijk casi tur e single nan nos tin cla caba, ta upbeat, nt, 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 type music. Pero pa intro m'a bis'e na un tiki mas, en bes dal bo duro, dus mi ta ke echt hopi bass, dus bo ta tende tambe ta cuminsa cu echt bass pisa. E ta cuminsa, cuminsa, cuminsa cu voice note di mi primo, cu e bisa, "Bo tin cu grind pero bo ta bot, ruman." Anto cu e sa bisa hopi be randomly, I love it, cu mi bisa, "Please, manda mi cu riba voice note," cu e album ta cuminsa, "Bo tin cu grind pero bo ta bot," anto esey ta e feeling cu bo ta mesora. Dus e bass ta bin aden, y yori mi ta explica e, ja, gewoon e bars nan ta mi experiencia aki na Hulanda. Anto despues di esey bo e voice note nan ta cay aden, anto henter e vibe tambe ne unda mi ta, kico mi ta haciendo, paso asina e feeling tabata di ami ora mi yega akinan te cu awoki. Eigenlijk mi sa bon kico mi ta haciendo, pero bo sa bo ta grind pero bo ta bot, bo ta sigui bay si. Anto den tur esey rato rato tin buta ta keda zona, paso te album yama Buta. Anto mi echt gusta e palabra tambe, ora di turn up ta buta, ta grita. Ke men esey eigenlijk ta e musical side di Onverwacht. E mensahe cu mi ke pa hende sinti of haya for mi album ta bay pe, do what you want. Dus si tin algo cu bo no por stop di pensa riba dje, cu echt bo ke, bay pe. Ni maske bo no sa precies kico e stap nan ta pa bo yega, cuminsa, anto yori bo ta ripara unda bo mester bay. Bo sa con bo por keda sinta aki na manera e no echt mi sa. Si bo ke traha un album bijvoorbeeld, mi sa mi cuminsa, cuminsa skibi, wak koi ta zona, wak si bo ta topa un par di producer. Awendia tur hende ta producer, tur hende ta artista. Bo ta yega, bo ta un hende, bo sa con bo ta un studio. Pero si nunca bo no cuminsa, si bo no tin un idea di kico bo ke bay haci, e ta bira nada caba. Ke men mi album Buta ta echt sowieso mas grandi cu ta buta Corsou on the map, pa no bisa mi, "Don't make music in Papiamento then, don't do that." Pero mas cu ta pa buta bo mes goals nan, bo mes ambicion nan, buta nan central, anto buta tur cos tras di dje pa bo logra esey tambe. Ke men esey ta loke mi ke pa hende echt sinti pa e album, paso mi tambe pa mi mes a dicidi cu I'm just gonna do what I want. Ke men si es cu gusta, gusta, es cu no gusta tambe ta bon, pero ami tin cu biba mi bida, mi mes tin cu buta mi mes prome. Buta, bo por usa buta na otro manera, pero yes, buta bo mes prome, buta bo mes ambicion nan prome. Unless you got kids, take care of your kids. Pero los di esey, bay tras di bo mes ambicion nan, tur bo soño nan, bo tin cu chase nan, grind pero bo ta bot, anto yori bo ta yega. Bon, esaki tabata Sessions. Corda, check mi album, e ta out now. Buta!